Pakistan'daki Beluçistan Sfenksi doğal bir oluşum mu, yoksa insan yapımı bir eser mi? Kimileri doğal kaya, kimileri ise kaybolmuş bir uygarlık tarafından oyulmuş eski bir heykel olduğuna inanıyor. Alanın simetrik özellikleri insan emeğinin bir ürünü gibi görünüyor ve bu doğal oluşum olduğu görüşünü çürütebilir. Yapının görüntüsü, belirgin çene çizgisi ve orantılı gözler, burun ve ağız gibi net yüz özelliklerine sahiptir. Sphinx'in iyi tanımlanmış pençelere sahip uzanmış ön ayakları, doğanın bu kadar gerçekçi bir heykel yapma yeteneğini anlamayı zorlaştırıyor. Bu garip kaya çıkıntısının yakınında Umut Prensesi olarak adlandırılan başka bir ilginç oluşum bulunmaktadır.